Cov yiag kheev khi sawv lauj, khi sawv lauj. Tau. Tsis tu, tu mas tuag hlo. Tuag tsis ua dab ni. Yog poob hauv li no mas tsis tuag. Tsab peb caug, Nyab Laj teb no lom zem kawg. Hnub no yog hnub xab plaub. Tag kis sawv ntxov no yog tuaj si xwb. Ib plag tsaus ntuj no ces yuav hu nkauj nraag ko na. Tim no yog chaw ua si, chaw ua vas, nrag no yog chaw hu nkauj.